Тахана вай кхуза дахкар бахьана вайна хууш ду, дукха дийци вай тахана. Трагеди хилла вай нохчийн къоман. Сих лелар, цхьанна йогӀур церан ойланаш. Шаьшка дӀакхаьттина нехваш, арадаьхкина нохчийн къам. Шен хӀорш лаьттина наха хьабулбина, шен вагон чу боьттира. Бехачу новкъахь мацалла латтийна хийла адам кхелхира. ТӀаккха цигахь Казахстанехь бала а, биса а кхиссира, лазарца, мацаллица аьрна арахь лаьм болу кошахь биссира. Беллачарна дугӀун доцуш, адам Ӏожалла хӀокхуш, упха нисса шайда доцуш, лайхи кешнаша дохкуш. Догга доьху ма беша тӀом, хилийша бертахь, вовшийн дог хьостуш. 23. Februar 1944, kurz vor dem Ende des Zweiten Weltkrieges, wurden alle Tschetschenen und Inguschen, insgesamt mehr als eine halbe Million, aus ihrer Heimat nach Zentralasien, Kasachstan und Kirgisistan deportiert. Вайн тахана гӀо бахьана хӀун ду аьлча, вайн хилла йолу харц лакхарна дагайта. Кхузахь шорта хьакхера къаьмнаш бара, стихаш бара, доктор исторических наук, магистр исторических наук. Суна кхуза мелла важный хилча, хӀун ду аьлча, кхузахь мелла шорта кегий нах а бу. И хӀума суна чӀогӀа важный хета, суна боху, тӀекхуьуш чӀор дац, цхьа вай истори, вай хилла йолу харцо хӀуш ца хилча, вай къам дайъина хир ду аьлла хета суна. Кхузахь хьаьжча гуш ду, кхузахь шорта кегий нах бу, кӀентий, йоӀарий, мелла интерес йолуш вай историн, вай гӀиллакхашан, вай къаман. Со ву кхузахь Францияни, серло тхан ю Франц студенческий, тхо кхуза яьккхинера, и хӀума мелла важный хеташ. Хьабаьхкина хьеший а бу, массара а шайга-шайгара еш еана, я хӀумаш ю, разный тайпа еана, я хӀумаш ю. Хаза боккха бина гулам бу, дуккха а вовшах кхетта, австрийцаш бу, нохчий бу. ХӀокху вай тӀебаьхкинчу хьешашна вай цӀера дахар, махках дахар довзийтина а ца Ӏаш, хӀара вай кхача а царна бовза а бовзуьйтуш, хӀокху зударша а гӀо а деш, иштта гӀовш тоьхна а хӀума а йолуш гулам бина кху хӀокхахь. Жима а, воккха а дона, вай дӀадохийна де билгал а доккхуш, тӀекхуьучу чкъурана дона, кегийчарна хӀара де диц ца далийта, ткъа кхалханчарна дона, дечо доӀа деш, Дала гечдойла царна олуш, цунна вожах кхетта ду. Дала мукъ лахь дика гулам а хили, кхуза хьабаьхкина дона, кхуза администрацера куьйгалхой, кхуза немцой дона, уьш а бара, кхунах гӀуллакхо бала а кхаьчна, дог а луш, вайн кхалханчарна, дайшна а, наношна, доьзалшна массарна Дала гечдойла, Дала ялсамани дай бойла уьш дона, тӀекхуьучу чкъор тхо а дона, хӀара де диц ца деш, дӀакхехьа Дала иман дона, лойла-кх тхуна дона, синкхетам лойла-кх дона. Сайн ваши кӀант валар шена ю со. Цунна чӀогӀа цецваьлла и вайн нохчашна тӀехь лелийна долу хӀуманашах. Хууш дацара цунна, цунна кхидӀа долу вай берашна. ЧӀогӀа оьшуш хӀума ду и вай берашна дӀахаийта, вайна тӀе лелийна йолу къизалла дӀагайта. ХӀунда аьлча кхана-лам тӀедогӀуш долу деношкахь лардала хуур ду царна. Хуур ду вай дайша хӀун лелийна, хуур ду шаьш нохчи хилар хӀун бохург ду, атта хӀума доций дӀалело дезаш дерг.